Atividade komersiál ne'ebé la'o iha rai-laran domina ho estranjeiru. Tanba ne'e husu ba governu foun tenke rezolve, nune'e sidadaun hotu bele hala'o negósiu ho di'ak. Kestaun ne'e fó sai husi reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, deputadu bankada Fretilin, Joaquim dos Santos, ba STL, kinta ne'e iha Parlamentu Nasionál. Hetan podér, atu mai tuur iha Parlamentu, ou forma governu karik tenke hanoin ona rezolve problema ida. Sidadaun Timor ninia direitu ne'e labele marjinaliza fali hosi be sidadaun estranjeiru sira ne'ebé ke lei regula sira-nia be, sira-nia ezisténsia ne'e atu halo investimentu. Agora, ha'u la hatene iha sá tempu mak polítika governu nian introdús sá fulan sá loron. I ohin loron ita haree Xina sira-nia kios mós moris iha aldeia sira. Nia afirma, loloos ne'e ema estranjeiru labele mai loke kioske iha rai-laran. Karik ema sira-ne'e mai domina negósiu iha rai-laran, mak timoroan lakon oportunidade atu halo negósiu. Madalena Horta, STL News.